Praise the Lord. Hallelujah. Sobse pahila etu homoi pa karne ama Prabhu Jisu Kristo ke bahut dhanyabad di ase. Isor morom kora manu sathi khan, sob logote salam aro namaskar janai di ase. Isor para moi laga kan te kiba ekta revelation hoi kena ase, etu apni khan sob logote janabole mon ase. Sobse poila moi koi ase, moi toh prophet manu bi nohoi, aro prarthana kora manu bi nohoi, ekta bosti te thaka, aro ghor bhitor te prarthana kuri thaka manu hi ase, aro time time te prayer center te jai kena program loi kena, fasting kuri kena prarthana manu hi ase, dangor manu nohoi. Etu ene ordinary manu, bosti thaka manu hi ase. To Isor pra moi ke ekta revelation dia to kotha to etu ase. Ami khan sob jani ase, 2020 sal te Himalaya region, Doklam aro Ladakh area te China aro India bishi dangor larai hobo nishina, etu bishi kajia jhagara hoi kena physical fight ena kora toh ami khan sob dikhi kena ahise. Aro China para bi bishi war access kora toh ami dikhi kena ahise. Aro India para bi bishi war exercise kuri kena aha toh ami khan sob dikhi paise. Aro jet fighter para bi China aro India etu bishi war hobo nishina, war exercise kuri kena aha toh ami khan sob dikhi kena ahise. Etu moi bishi TV te bishi etu khan toh sai thakise. Aro moi Isor ke prarthana kuri thakisile, Prabhu, India aro China dangor war hobole ase naki, na etu prithibi world war olabole ase, eneka prarthana kuri thakisile. Etu ek rati te, 2020 August 29 tarik te, Isor para rati te 10 baji aro 11 baji majo te, rati te moi bisna te ghumai thaka homo te, etu moi laga kan te ahi kena, "Vishayutho, Vishayutho, Vishayutho, Vishayutho," eneka repeat, repeat, repeat moi ke kan te honai dise. Vishayutho tu Hindi kotha ase. Hindi jana manu khan toh sob jani ase. Kintu Hindi najana manu khan toh Vishayutho tu world war ase, ena koi. Etu karne Isor para moi laga kan te world, Vishayutho, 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 eneka repeat, repeat koa toh, world war, world war, world war, eneka koa hi ase. Etu karne, etu huni kena, moi uthi kena, etu kotha toh aro tarik toh, moi laga diary book te likhi kena rakhi dise. Aro moi bhabna kuri thakise, "Oh, teni hole etu prithibi te world war hobole ase," eneka bhabi kena prarthana kuri thakise. Titya, etu next year, 2021 te etu corona bimar COVID-19 toh olai kena lakh, lakh, lakh mori bole shuru hoise. Etu karne etu hodai din etu khobor khan toh huni sai thaki kena moi toh bhabise, etu Isor para moi laga kan te Vishayutho, Vishayutho, Vishayutho koa toh, etu corona bimar para lakh, lakh mori ja, etu ase naki bole bhabi kena prarthana kuri thakisile. Aro moi laga mon te ekta bhabna ahise. Etu Vishayutho koa toh, etu world war koa toh etu nohoi. Kile mane corona bimar para lakh lakh mora khan toh, bonduk hatar toh noloi, bonduk hatar nai, aro bloodshed bi nohoi. Etu bimar para hai mori ase. Etu karne etu Vishayutho koa toh etu nohoi bole prarthana kuri thakise. Tetia tar piche tai laga next year 2022 te Russia aro Ukraine war to shuru hoise. Etu war to etia loke continue jai ase. Etia loke, etia tak rukha nai. Etu karne aro etia to ami khan sob jani ase, bishi serious, serious, serious hoi ase. Ami khan, apni khan sob jani ase. Etu tension to bishi uthi ase. Etu world war lolabo nishina he olai ase. Etu karne etu Isor para moi logote bishoy to koa to ketia hobo buli etu bhabna kuri kena prarthana kuri ase. Etu karne ami khan Isor morom kora sadi manu khan, ami khan sob akha kuri kena etu prithibi world laga situation sai kena prarthana kuri thakibo buli janai di ase. Etu kotha to, Isor la kotha to, moi chotu chotu church gathering logote bi koi dise, aro prayer gathering, chotu chotu gathering te bi moi koi dise. Kintu aji nishina bishi manu logai janabole to aji hi homoi to pai ase. Moi etu kotha to janabo na nai, janabo na nai, moi laga mon te ephale ephale tana tani kuri kena thakise. Kile mane etu koile bi manu khan para eman serious nolai. Aro kunba manu to etu kotha huni kena hasi bi de tai laga mon te, tai khan laga mon te. Etu karne etu hoile bi Isor to ki koise, etu world war to olabo bole moi to enaka bhabi kena prarthana kuri kena thaki ase. Etu nimite ami khan sob mile kena prithibi laga situation, world laga situation to sai kena prarthana kuri kena thakibo de bole janai di ase. Etu kiman manu hunise, bahut dhanyabad dise, aro ami khan sob manu prithibi world laga situation sai kena prarthana kuri thakibo. Isor para ami khan ke protection dibo nimite. Etu karne bahut thanks di ase. Bishi dhanyabad ase. Thank you. Praise the Lord.